nthawi ino olemekezeka a Vice President mundilole tsopano ndiyimiritse Honorable Bertha Kulopo iwowa atilankhule nthawi ino. Olemekezeka nthawi yanu. Chala mwamba DPP woye! Professor Atapita Mutharika woye! Honorable Gangata woye! Mosataya nthawi ule mundipeleke kwa inu Vice President ya chigawo cha pakati Honorable Alfred Gangata. Ule mundipeleke kwa inu Honorable Norman Chisale. Ule mundipeleke kwa inu Honorable Ben PHIRI. Mwachidule NGC yonse marijoni yonse atatendi amaimoni yonse mazulo ano mwakonzeka inuyo kukachosa chakwera pampando mwatopa kuja kamozi apita waye olemekezeka amaindi abambo wanga sinna kutengereni wa utali lero mau amene ndiye nkhule pano muwagwire amaindi abambo nsomba ikayamba kuwala imaola kuchani kodi dziko la Malawi ngati laola waolesa ndi chakwera amaindi abambo ankatinamiza kunena kuti anthu azidya katatu tikudya inu chaka cha mawa musapotera chakwera amaindi abambo chaka cha mawa ndi chaka chimene timuchose chakwera pati DPP woye olemekezeka amaindi abambo dziko la Malawi ngati lavunda walivundisa ndi chakwera ndi chifukwa chache ngakhale misewu imene ikumangidwa mu Lilongwe achainya cha misewu akumanga okha sanatenge ndalama kupereka ku dziko la Malawi poziwa kunena kuti msogoleriyo ndi ola kuchani kodi munthu ngati walephera kuwapasa anthu chokudya katatu munthu ngati walephera kupanga misewu amaindi abambo misewu ikupangidwa ija ndi mapulani a Professor Atapita Mutharika chakwera palibe chimene wapanga musana mizidola zikasegula misewu ija siyache maproposal ache amapanga ndi akuluakulu ali apa wandipita Mutharika DPP woye ndiye amaindi abambo tisaiwale pa 16 September 2025 mpampando tikaikepo Professor Atapita Mutharika icholinga chonena kuti mavuto amene takhala tikukumana nawo atani kodi ate munthu amene angathetse mavuto athu ndi Professor Peter ndi mawu amene wambuye atidalitse tonse ndisathe gagandiwa ameni. Zikoma. Bwera. Nanguma bwera. Yeah. Bwera. Tete. Zikoma kwambiri. Mundilole nthawi ino ndaudzutse Honorable Liwemba nthawi yanu. DPP woye! Professor Atapita Mutharika woye! Vice woye! Regional Governor woye! Zomera Regional Governor Kumpoto woye! Director of Political Affairs Ben PHIRI MP woye! Kungokwe District Governor woye! NGC yose woye! Malingana ndi nthawi ine ndi wachiwiri woyang'anira masankho ku likulu la CHIPANI. Nkhani yathu ndi ya masankho basi. Teni mafuna ndikutsikimizireni anthu kunotu ndi ku home kuno ndakulira kuno ine
DPP wae koma sikuti ndakulatu kwambiri iyayi ndiye musamandipute dalatu. DPP wae kuno ayankhula Stambuli kalembera ndiye chida chanu chochotsera Lazarus Chakwera pa mpando. Ndiye kuno kalembera adzayamba pa 27 mwezi uno. Aliyense akalembetse zimenezo zimene mafuna tikupempheni ife amene tikuyang'anira nkhani ya masankho. Chimene chimandidabwitsa kwambiri ndi MCP akamachita misonkhano kumabwera Chakwera ndikumapanga misonkhano ndikumapempha voti yanu. Inu anthu amene mukonera msonkhano pakanema mudziafusa chinthu china chimene chatsala chimene akufuna kupanga mdziko muno ndi chani? DPP wae mchaka cha 2020 profesa ali pa mpando fertilizer anali 18,000 kwacha. Lero fertilizer ndi 110 muzaka 4. Kodi afuna mufikise pati? Ndetu kunena kuti Achakwera ngati mufuna kuti fertilizer afike pa 400 muneneretu mufikise pa 400 mupange design kubwere profesa akonze mavuto amenewo. DPP wae mukuiona sanjayi mukumona vipi chitiritiri kupana PHIRI mwaona kodi upo asimayi mwaona masawe takonzeka. Ndiye kututa limodzi tikuyankhula nkhani ya masankho mwana wa John Tembo Anabel John Tembo Ntalimanja wabweresa machini mziko muno wafuna kubwera masankho sitilola iyayi. DPP wae mulola inu mulola lachitatu mmalawa aliyese. DPP wae mulola inu lachitatu mmalawa aliyese amene akumva kuwawa tikakumane pa community ground tikagona kuteki kome kwambiri. Zikomo mothamangisana ndi nthawi ndapemphe amene kunje amene ni director wa mayi mchigawo chino chapakati 2 minutes apatseni moni wanthu. DPP waye Alfred Gangata woye Honorable CHISALE woye Honorable Nziomera Ngwira woye NGC yose woye region yose woye. Ine sindikutayira ni nthawi. Bwana Vice President muli pano azimayi yawa musaone chonchi akugona ndi njala. Akugona ndi njala azimayi yawa komanso mkati moti akugona ndi njala bwana akufuna nsalu aliyese amadziwika ndi makaka wake. DPP waye mwaja inu simunajeti zikuyenda sizikuyenda. Amen. Ng'alula maye zikuyenda sizikuyenda nding'alule ona Nziomera Ngwira tabwerani muyowoye chekukaya uko anthu akutindikiza inu eya Nziomera Ngwira regional governor kumpoto olemekezeka. Njowe mchanya Apita woye Akangata woye bwana nchindi zikumwenererani vakutumbikika Gangata nchindi zikumwenererani watata CHISALE mnyamata mulala chomene wakulongozga anyamata kuno kumalawi kweniso PHIRI munyane regional governor nchindi zikumwenererani mazgo ya chitumbuka ya malira pene papo bwana
Alfred Gangata. Bwana mudziko muno tikuopsezedwa. Mudziko muno akuopseza. Koma ndimafuna ndinene mawu awa kuti sitikudabwa nazo, chifukwa kuopsezedwa sayamba ndi iwowa ayi. Tilowe mu Baibulo ndiwatengera abusa achakwera mu Baibulo. Fumu hina kunali fumu imene fumu Saulo inayamba kunyenga anthu kuziyenereza kuti iyoyo ndiyo khazikika ndi mapulani yoyendetsera mtundu wa anthu a Mulungu. Atamupatsa ufumu mundimvetse bwino. Ndatenga abusa achakwera, ndatengera ku Baibulo, ndiudziwa kuti mawu amenewa tsiku lina usapo. Koma tsopano zimene ankapanga Sauli, Yehova adakwiya. Sadakwiye chabe Yehova ayi, koma chifukwa chakuti Sauli amaba ndalama za ana a Mulungu. Ana a Mulungu amasauka. Ana a Mulungu analibe chakudya. Koma Yehova adakana ufumu wa Sauli. Ndufuna ndiyankhule, ndinene, ndiyankhule. Adaukana ufumu wa Sauli, koma kudaliko ati nke nawo, atidye nawo, amene amalimbikitsa kuti ufumu wa Sauli ukhalebe. Anali anyamata amphamvu, amimba zawo zikuluzikulu. Anali anyamata amphamvu, amiti ikuluikulu ngati watermelon. Amene ankalimbikitsa Sauli kuti ukhale pomwepa, chifukwa iwowo ankadya naye Sauli. Lero lino ndifuna ndawuze achakwera, anyamata amene akukuzani kuti mupitilize upresident, akukunamizani, angofuna apitilize umadya nanu. President inuyo mwaulephera. Sauli idafika nthawi yakuti pamene amafuna ufumu adali ndi azizake amene anamuthandiza kuti akhale fumu. Atongowina ufumu, azake wonse adamanga, azake wonse adawapha, azake wonse sadawathandiza ngakhale pang'ono. Adayamba, timvetserane, sindipitaso apo iyayi, ndikupita kukakhala pasi. M'bale wanga regional governor, ndifuna nimalize. Koma tsopano chifukwa chakuti anthu amene adagwira naye ntchito ambiri a iwo adachitidwa chipongwe, adaphedwa, ena anamangidwa, ena anongwataya, osathandiza, nde mizimu inakwiya. Inakwiya mizimu, timvetserane. Inakwiya mizimu. Baibulo limanena kuti adayamba kubwebweta usiku, ankabwebweta, mizimu itakwiya. Ndiye zimene anapanga anyamata akuluakulu miti ngati watermelon. Adati mpofunika kukatenga anyamata odziwa bwino, abwere adzayimbira kuti mizimu ikakwiya, adzayimbira kuti iwowa Sauli azipeza tulo, kukhala ngati ku State House mizimu yakwiya. Ndaona ine kukwiya kwake kwa mizimu, ndaona
pano agula anyamata oyimba akatswiri amayimbidwe ochuluka mizimu yakwiya. Ku State House mukamapita munene kuti Zomera anabwera pa msonkhano wa Vice President Gangata wanena mawu akuti mizimu yakwiya. Profesa atapita Mutharika akubwera. Profesa atapita Mutharika akubwera kudzatsitsa Federeza, kudzatsitsa Chimanga. Profesa atapita Mutharika akubwera kuti zinthu zitsike, anthu asangalale, amalawi asangalale, nosenu musangalale chifukwa mizimu yakwiya. Vice President sir, ku State House oyimba achakulidwa aja nchifukwa chakuti wina wacha akubwebweta usiku akumabwebweta nde woyimba sikayimba kutsitsa mizimu basi, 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 oyimba ziyimba. DJ aongole kwa misana watu. Cha. Kudiditiwe Nendo nazoka Kudiditiwe Nendo nazoka Tunga kudiditiwe Nendo nazoka Cho Diditiwe Nendo nazoka Diditiwe nazoka DJ mizimu ya ndani, mizimu ya ndani akuli mizimu ya ndani abida waye Munulole bwana Vice President nthawi ino ndimdzutse mnyamata pankhota mzimayi wathu Brenda Saidi 2 minutes nthawi sili mbali yathu mzimayi wotali ku opposition chili ndete chala mwamba kwa chisapo eti mavenda timachokera ku ting'alule tisangalule chinsapo DPP waye Profesa Asapita Mutharika waye! Profesa Gertrude Mutharika waye! Honorable VPP Gangata waye! Chidilidili waye! Honorable Chisale waye! Dada Mzomera waye! Ting'alule tisangalule! Kuno ndimwati kumachokera mavenda ambiri eti kodisha kwela watithandiza sana tithandize Hapita woye
paja tuwenta tidanena kuti we want change chachitika apa. Kodi chinthu chakuba chimalemeretsa munthu. Kodi Chakwera adawina voti kuno. Adawina voti nda. Apita woye. Adakalandira boma la munu wake kukhoteti. Ndapita adatitenga. Iwe ndiwe mwana. Kodi tugemwini yasisiya masimwasa boys nyama big boys. Apita woye. Professor ndamene angatichotsa mavuto anjala eti. Vantu tukwanera mango vati. Vena tudya chitadzi eti. Vena momwe tidadyeradzana yapa eti. Chakwera adanama tizikadya katatu tadya. Anyamata ntchito mwalembedwa. Kodi ngongoleni ife Chakwera ukupatsa nkoni. Mesama tikuna kulilongwe nkwawo nkuchipinda kwake kuno. Mwati muvotera Chakwera chaka chamawa. Apita woye. Ukanama tisikuchedwa kucha eti. Akuongelesa akabwera pano ndalama zawo muta. Koma voti musungira ndani. Adati na amene angakuchotsani mavuto akewo. Tikagulesa yufresh muchati magulira kale 70 kwacha eti. Lero tukula 600 eti. Achakwera ngati president boma la avuta atu. Eti. Sakudziwa komwe akupita, sakudziwa komwe akuchoka. Ife tikufuna kuti professor abwera akakonza zinthuzi. Kodi chinsapo tilipo? Tilipo. Mavenda yatikwana eti. Muvotera Adati. Uya kuti Adati aniyeko akuona chala mwamba. Chala cha Adati akuonera kupechi house. Chala cha professor tisunge voti. Tikalembetse tikavotera Adati eti. Chakwera la muvuta boma. Apakira zipita kwawo kukasiya akagone tulo. Apita woye. Zikomo. Bwana Vice President. Apita woye. Bwana Vice President. Azimaya walinduso linkanyimbo kena 1 minute angoimba. Akuti waba. Muimva bwana. Changu 2 minutes. Waba uyo Chakwera waba. Waba Chakwera waba uyo waba. Waba uyo waba Chakwera waba. Chakwera timunyamule tikamutule kwao. Timunyamule timwike muwili bala tikamutule kwawo. Chakwera tikamutule kwawo. Wawo kwa malembo. Zikomo. Nyimbo iyi yabwino kwambiri. Itakhala bwino kwambiri. Olemekezeka bwana Vice President. Mundilole tsapano tili kumwatsetseleka. Nthawi ino mundilole mwanadala. Honorable Ben PHIRI, Director of Protocol. Honorable. Amene ona tingalule, asangalule. Naringalule, asangalule. Akuti mungalule. Chala mwamba uko chala mwamba. DPP woye. DPP woye. Agangata woye. NGC yose woye. Maulemu wonse akale m'malo mwake motsogozedwa nda Vice President. NGC yose ulemu wanu. Ine nthawi yambiri ndilibe, koma APM anandituma kuti ndidzafuse kunoko. Ndiye paja nthawi zonse ndimabwera kudzapanga zinthu ziwiri, koma chomaliza chimakhala kung'alula. Sichoncho nanga. Ndiye lero ning'alule ndisang'alule. Apo pali wa intelligence apo, nding'alule ndisang'alule. DPP woye.
apa ning'alule ndisang'alule. Koma ndisanang'alule ndimafuna ndifunse. Kwatu kutyolo pano anthu akulembetsa voti, ndinayenera kuteko ndangochoka pa msonkhano a VP atandiyimbira. Ndiye koma kumeneko kuli nkhani, oweruza ake ndi inuyo. Anthu akwathu akwiya, akuti mmene APM amachoka, Nima anali pa 70 kwacha, ndizoona? Koma akunena kuti MCP akamayankhula, akuti kumwera ndi kumene tikugula 600 kuno mukugula be 70. Ndizoona? DPP woye! DPP woye! Sugar anali 600, ndiye kwathuko lero tikugula 2800, koma akumanena kuti kwa Chinsapo ku Central Region anthu akugula be 700. Ndizoona zonama. Ndizoona zonama. Ndizoona zonama. Ndiye anthu akunena kuti fetereza nthawi imene Peter amachoka anali 17,000. Ndiye kwathuko anthu akugula 118,000 kwacha. Koma akuti kuno kumene poti anthu amalima kwambiri, nkwawo kwa Nyamatawa, fetereza kuno mugula 22,000. Zona zonama. Zona zonama. Ndiye anthu aukuto akwiya. Anthu auku akwiya kopya. Kuno kuli anthu akwiya kuno. Kuno kunthu kokwiya kuno. Amene ndi okwiya manja mwamba tione. Amene ndi okwiya manja mwamba tione. Ndiye kuti awawa atani. Awawa atani. Tiyeni achoke. DPP woye! DPP woye! Pano sinimayenda ndikope, koma lero ndalenda ndi notsi. Tugwirizana? Chifukwa sinkhani yokuti akuti tingopanga nsanje. Kuti ati ife boma tikulifuna iyayi. Zoti boma tikulifuna ndizoona, koma tili ndi zifukwa zofunira bomalo. DPP woye! Ndimafuna ndikusimikizireni pano kuti mmene DPP imachoka panali zinthu zingapo, inflation kapena kuti magulidwe a zinthu ku Malawi kuno anali pa 8%. Tugwirizana eti 2020 eti lalero inflation yo ili pa 36%. Titangoti tilozedwe kuwapasa zaka zina 5, ndikumayendera mmene ikukwereramu ikafika pa 400%. Tikufuna zimenezo? Tikufuna zimenezo? Ndiye tiyankhule muchiyankhulo chachichewa chomveka bwino eti tikutanthauza kuti sugar amene anali pa 650 pa 8%, lero pa 36% amene ali 2,850. Titati tilozedwe kuwapasa soboma, inflation isikwera mmene ikuyenderamu, sugar yemweyo mtengo wake uzakhala 11,400. Tirimba. DPP woye! Thumba la simenti limene linali 4,500, inflation ili pa 8%, 2019 lero lili pa 26,000, inflation lili pa 36%. Tikakaphonya voti lero, inflation nkumaita mene ikuyenderamu, thumba la simenti lizakhala 125,000. Timanga. Ndiye tufuna zimenezi, mabasi ndiye kuti adzakweraso, sichoncho nanga? DPP woye! Ndiye paja ntchito yanga imakhala yochita examini kuonanso kuti kubwera amanena kuti akuzakonza kuja, tione kuti akonza kapena sanakonze. Sichoncho nanga? DPP woye! Anatiuza kuti tizadya katatu. Tikudya katatu? Tikudya katatu ifeyo. Ndeni mafuna ndikuuzeni izi. Anyamatawa
chifukwa choti sadziwa chilichonse. Anapanga dala, njala ikuteko ndiyopanga, kukweza fetereza kundidala. Mukudziwa cholinga chawo? Ifeyo tikhale opemphesa. Njala ikatisinja, azibwera kuzatigayira chimanga, ndi azinena kuti boma ndiliti? Asiti boma ndiliti? Atakweza dala fetereza, ife sitimata kulima ifeyo. Sitimata kulima ifeyo. Lero kuti tikagule fetereza amene ujayo, matumba oti tipezepo, agwirizana ndi mtengo uja. DPP woye! Anatiuza awa kuti mwana wa sukulu sazabwerera ifo chopanda fizi. Anasakubwerera. DPP woye! Ndiye tikapita ku sitolo kukagula katundu, akuti achoke. Atani. DPP woye! DPP woye! Ndimalize motere. Ndimafuna pada kalipano aliyense achite zima mudziwa eti mungoganizira kwa mphindi imodzi yokha. Osayankhula ndi nzako, ungoganizira wekha. Kuti kodi 5 years zina zopanda mafuta, 5 years zina zokwera mtengo wa zinthu, 5 years zina zokwera chilichonse, tidzalimba? Takhala nipe mungoganizira 5 years zina ndichakwera, muone ngati mukulimba. Tikhalapo? Tikhala ni moyo. Ndimafuna nimalize kuti ukapita ku shopu ndi ukapeza fetereza onongeka kapena kuti wa feki amachedwa kuti manyaka, si choncho? Nanga cha feki chimachedwa china ngati ndi manyaka eti. Ndiye amene anakunamizani kuti fetereza muzigula 4500 anali wa original kapena manyaka? Amene anakunamizani kuti anazipita ku sukulu osabwezedwa ndi fizi, original manyaka? Amene anakunamizani inuyo kuti katundu samakwera, original manyaka? Amene anakunamizani inuyo kuti ana wazalembedwa ntchito, original manyaka? Manyaka akhalepo achoke. Manyaka akhalepo achoke. Dzanja mwamba akhalepo achoke. Tiyeni achoke. Atani? DPP woye! Zikomo. Achoke. Amene omanya? Olemekezeka. Lero kuli kanthu kokanthula nsizasi. Anthu munakozeka. Kukuchedwa kucha kuti tikavote. Nthawi ino mundilole. Mkulu wa Chinyamata dziko lonse. Honorable Chisale. Chisale. DPP woye! Pepani chifukwa cha nthawi, maulemu wonse apereka kale. Ndingopereka ulemu kwa Vice President Honorable Gangata, malaji, ma advisors wonse, ma directors, ma deputy director, maulemu anu. Achinyamata tilipo hapa. Tamuevani pita mutalika akukuonerani pano pa TV. Tamuevani. Aliyesa muefe uko pita mutalika muefe. Zikomo kwambiri, ndikutsimikizireni kuti akuonani. Ndikupatseni ulemu achinyamata nonse amene muli pano, angakhale mwabwera musanadye. Nanga mwadya inu? Kukabaza mwakapezako ka 5 tambala? Ndiye anzanga aja amanduza kuti iyayi ife kwa jinsapo tikumapatsa ngongole. Mwalandira ngongole inu achinyamata?
ine Peter Mutharika wandituma kuti iyeyo mukampatsa voti pa 16 September kumapita uko chaka chamawa adzakupangirani zofuna zanu. Ma technical college aja anasiya aja kunoko kuli achinyamata ambiri okuti technical college kuyenera kubwera pati pano kuti achinyamata muzidzaphunzira kukonza njinga za moto zakapalasa chifukwa madobadoba akungotikonzera mwa chinyengo njinga za moto zimenezi. Kuti izi zichitike achinyamata anzanga ndikupempeni kulikalembera tiyeni tipite tikalembetse. Ndipo tikalembetsa tidzampatse voti Peter Mutharika. Akadzangowina anyamata nonse mudzangomuyang'ana Peter Mutharika kuti tsopano ayambe kutithandiza. Zinazi mukuzionazi akhululukireni. Mungu ayang'ana. Zikomo kwambiri zikomo. Zinazi Mungu ayang'ana. Inu yang'anani Peter Mutharika atakamvoterani muone zimene ye azakuchitireni. Pepani chifukwa cha nthawi msonkhano usi wanga ndi wa vice president. Ndineneko pang'ono anzathu amene mwayima kunsewu amene basa amene mmaganiza kuti mukhoza kumamenya anthu mitunda yake sino eyoyi. Ingonyamukani kumene muliko mudzipita. Ndikutsimikizireni nonse muli apa. Palibe amene angamenyedwe ngati ine ndilipo. Ndipo ndikukutsimikizirani uku nonse palibe mungamenyedwe ngati ine ndilipo. Muli bize moti muzikapanga misonkhano yanuko mwakhuta kakati kalongonda wanu kumeneko muliya tikasokoneze msonkhano zonsezo zandipeza ndipo ndadziwa kale. Ndipo ndithana nanu. Ndikuwuzeni abale yanga ndikuwuza mtundu wonse wa Malawi. Mudziko muno timadalira Malawi Defense Force ena mmangoti army. Mwanimvetsetu? Tikachoka pamenepo timadalira Malawi Police Service. Ndipo timayidalira. Koma kapali pano kuti ndikuwuzeni ndikhoza kukuwuzani kuti 100% nonse muli apa mudzipatsa ulemu Malawi Defense Force. Chifukwa iwo salowerera ndale ndipo kulibe olonsitikali mmodzi mungampeza kupanga ndale kulibeko. Pamene ku polisi alipo folo ndatangati folo ni ma politicians. Ine nali nsitikali wa Malawi Defense Force. Ndipo ndinasiya ndinagwira ntchito ndi Bingu wa Mutharika. Ndinagwira ntchito ndi Bakiri Muluzi. Ndinagwira ntchito ndi Peter Mutharika mpaka na pano. Simunganinamize yayi. Ndengati apolisi follow ngati akudzoti oni ma politicians asiye ngati mene nasira ine kuti ndizajoine izi. Zikundikhumudwitsa. Ndanena izi chifukwa chachani? Tinali ndi msonkhano kunchinji. Ine kutenga foni kwayimbira akuluakulu awo apolisiwo. Akuluakulu uku anyamata achinga nsewu. Ndipo iwo amangozembazemba. Bwanji mulankhule ndi uyu. Ndeni nafusa. Mukayika road block ya irigo. Pajalamulo limati chiyani? Anathawa. Nangoti fotseke. Ndikitenga malamulo m'manja mwanga. Ndipo ndipita kuti? Ndiye ndikunena lelo. Ngati polisi sizikachotsa anthu amene ayikira nzawo road block ife tigwira ntchito toka. Ndipo ndikunena ndipo sitikuopa muuzane kumene koko muuzane ndati mulipo folo the last police yonse ndi abwinobwino ilibe vuto. Mukamaona polisi aja musawade ndabwinobwino ndati alipo folo amene ali ma politicians koma kugwira ntchito ku polisi. And I'm not happy. Anthu athu asavutike chifukwa cha abwa mpina kakakabwa ndakulu kunyinda. Ndikuchenjeza ndikuti ifeso tinacho chitetezo chathu chachikulu kwambiri. Koma sitikufuna kuti tiputane nawo.
Ndiapemphe apolisi folo amenewo, ndiapemphe chonde akamva uthenga uku kwachitika zinthu athamange akagwire ntchito. Zinthutu zimasintha. Ndikuwuzeni ine nthawi imeneyo ndili ndi malemu a bingu inakhala ngati switch inangoti tang, zinthu zonse kusintha. Andapita Joyce Banda kukatenga chani mpando a Joyce Banda, ndipo a MCP ndikuchenjezeni polisi imene mukuinyadira leroyi kungoti inu mwaluza ndi ma seconds yonse imanguti wa kwapita muthalika. Ndipo ndikukuwuzani ndi ntchito yanga ya usilikali, ndi ntchito yanga. Samalani apolisi, ndikuchenjezeni, samalani. Muli ndi ana, muli ndi mkazi, muli ndi makolo anu, gwirani ntchito mwa uprofessional. Osagwira ntchito mokondera iyayi. Koma mukangoti ati Chisale kamangeni speed muli kwa Chisale. Takonzani zinthu zimenezi, a DPP yasangalale, a MCP yasangalale, a UDF yasangalale, a Ford yasangalale, zipani zonse zili mdziko muno idalire kuti ili ndi polisi. Mukakumana ndi sitikali wakuame muzingomuza kuti wawa ndala wawa, chifukwa amene aja ndiwoine kuti apatse ulemu. Ivi na polisiwo tapatse ulemu, koma folo yawo folo siwinake ndikutchulani mayina, ndipo ndikunena zona ndikutchulani mayina. Enough is enough. Osatitengera kuntoso. Thank you.